Esce di pazzo padrone! A piazza Izzo tutta l'organizzazione! E questa bella manifestazione! Che volete per l'occasione? O pazzariere Napoli Angelo Picone! Scatta l'applauso spontaneo! Attenzione! Popolazione! È un bello ringraziamento, signore e signori, l'hanno fatto tutti questi suonatori! La gente che è venuta da tutte parti, cantante e musicante, per fare piacere a tutti quanti. Attenzione! Battaglio! Esce di pazzo padrone! Mastro Marcello Mandolino, che ha creato questa bella cosa stamattina! Attenzione! Battaglio! Esce di pazzo padrone! E qua ci dedichiamo la maschera più bella, o più napolitana di tutto, Policinello! Cetrula e piscitrula, e qua sono venuto per dare un divertimento a tutti questi belli signori. Sono mezzo alletterato, alla scuola sono andato, senza già ne studiare, mamma se ne è adonato e dalla scuola mi ha levato. A così si è distrutto tutti i soldi e presunto, lasciamo a rega ruotare, su tubo squanguazzato e così scappa attaccato a ferro ferrato, su bello pazzeriello l'ha già conosciuto. E ma tutti quanti insieme, un bello applauso a Masiello Mandoni, a papà! E un applauso ci può salvare a papà Sindaco di Napoli, a Luigi De Martini, e pure alla società calcio Napoli! E venite Massimo Masiello, che vi dice? Bravo papà! Aspetta, andiamo a fare... Ah, io do qua io!